Ильдархан Айсен Николаев үгәске кубылуйбу тухайын әтитін андой дунаймабыд коронавирус жаңыттан олоқтан турабыд жону керестәхінтен сағалата. Я прошу почтить минутой молчания память наших земляков, ушедших из жизни от коварной болезни. Прошу садиться, спасибо. Бастан ута билибет сыстыгана гырыны эмтир тэхэдэ уступтагын хэн келин бирастар ковид эмтир неманы тобулан каз бирди гырыхагы атагар турорарга күнбү күнүгэр дери жени отумнан туран түбүгүрэллер. Сыстыгана жаңы бхарар лабораториях саны республикага үстен 15-ке дери улаттам. Бир күнү хигер бирастар сэтті тэнчаттан такса анализи бхарар болулар. Кулун тутартан сагалан опсэ 709 тэнча кихе анализин бхардылар. Гырыны кытак суарга опсэ 11 миллиард керингэ солковай көрүлү. Айсен Николаев бұл ұсты кәмге бігі бір астарбы толлан турбаққа қорсын саналарын көрдерділер денетті. Наши медики, подвергаясь постоянному риску, ежедневно спасали и спасают якутян. Сегодня в этом зале находятся люди, которые с первых дней вышли на борьбу с коронавирусом и сегодня продолжают вести битву с опасной болезнью. Врач Якутской республиканской клинической больницы Татьяна Викторовна Барашкова со своими коллегами лечит самых тяжелых больных COVID-19. Более 3000 пациентов прошли лечение у нас в отделении пульмонологии. Под руководством Октябрины Николаевны Сафроновой в лаборатории особо опасных инфекций Центра гигиены и эпидемиологии Роспотребнадзора были оперативно развернуты работы и проводятся исследования анализов на коронавирус. В ее лаборатории 123 тысячи человек протестированы с начала пандемии. Семен Семенович Алексеев, фельдшер Вилюйской центральной районной больницы, был в составе бригады медработников на ЧАЭНДЕ, добровольно вызвался работать в инфекционном отделении для лечения заболевших в Томотском психоневрологическом диспансере. Врач Алданской центральной районной больницы Виталия Викторовна Власова после трудных месяцев работы в красной зоне и сегодня готова к борьбе с опасной болезнью. Бу андайдуга бола турар бүгі майголог бара егетін қарай бітін бәлетір тоғыстық. Бастатан туран дарубия қарыста ұлын салатығыр ұраты болғамтаны ұрарға ол жаспытын бұл сыстыға нақ ғырғы күрдірді. Оның екі тенінші сүрбәбе сылға дері дарубия қарыста ұлын салатығыр тұғыламмыд Илдархан стратегическай ұяғын бара егін келер сыл олыңы маңнаги күнігер дері бігергетерге сұрудақтата. Уйягын белемнетергіна правительство сордақ берді. Икі тұхынша сүрбебес Аллаға қадылы бұл дұрувек рәсабылын сайдыйтын тұхынан уйяғы ұлыққа келдерерге ден ұнық сүрбдақ тұн ұлыған документ ұлықтақ. Упсанын тұн бұл әйілге ғылтын икі тұхынша үйірбе Аллаға тұн ұлыпта сүрінден ұны бұл бұл Ақсынне 15 күнігер ұқас ұяқ ұлылы бұта, елді қамыты ұяға. Ол программа модернизации первичного звена ден, республики Саха-Якутия ден. Ол ұнно 14 миллиард құрды қатшы күріліға ден бұл елді қамыт әтті. Оның атын Опсанын бұл дұрауы қырыстабылы системе дегер әлбәқ үлелер барықтара. Опсанын системетін лоқсанаттан ұларыты болуға ден ұнық чапчылан туаян әтті. Келер 5 ылғы дұрауы қырыстабылын салатығыр Опсая 13 миллиард керінге сол ковай көрілді. Бұ кәм ұстата ғырыхақ көрдірір сұтан әмтенер корпустақ 12 ыл ұстағы кейін балыға тұтылды. Икі тәнчә сүрбе бір сылтан чурапчыға бүлігі таттаға момаға, оны ұсмайға балыға комплекстарын тұтута сағаланы. Елдархан мұт пасылайын әті істамырын үрдіған астынды өт үрдім. Балыға өт үкі сошаратын тұтуға ұлсавыт ден әдгейті ұға өрілдәқ. Оның жа бігі өшшенікі хайды өт балыға өт сайдарығар ұлған терек болды. Кихи дарубиеті тулалы рейге экология тұргуттан бұхатшы тұтылықтақ. Келінгік кесілгі обсастығына эколог Ақсана 2 төгіл әлбәті. Промышленің асқа үләлер бөдің компаниялар тулалы рейгені қарыстығыға анал программаны ұлынан үләлер болулар. Бұ программалары үптір астарасылтан сыл ұлатан ерек кихіні өрдір. Мансерге келінгі сыларға ойыр бахарыттан орду қоту ұлыстар әмсағал әтілер. Оның келер сылға жаңы ұлығын батығай бөхілігер тұы бахарын ұмылларар бөдің саланы тәрер тұхынан Илдархан әтті. Айылға бұт ұлариян, климат ұлариян ұсынан бағар әлбәді. Мен өтті бәйім айылға бағарын тұры
бахчулеспеки будет на табелевин тинадивин. Келин эти килима потулган артико маяк болды. Олеген республика халта та методика аларды инкилдерәнне дах күскөрлеспетин тимигер. Маңардас бигаллар беле бу бата касталлар үлөтүмгө улахан улажылар келгендер. Методикага олеген үбүлән улатаныр. Онотон бу артика болгонтун булган деп батагайга бегил таркаммыт. Асенсе кеш бу батагайга базалар лесной авиацияны филиалы тургованна Якутлес ресурсу күйгүлтелге этти. Дэсэрин жонун ологун тупсары жадайына чаты күн бүгүн сүрүн соруктардан бир дестерем. Үтү тутугар быйыл опса 2 миллиард агыс сүй салковай көрүлүбүт болагына келер сылга 4-дан сәтте бірген улатын 4 миллиард 115 миллион салковай кетегнехи. Төрөбүт төрүт төлбесай дидыгар тухламыт төрөбүт куаратын нехилегимден проект чарчитнен нехилектер тас көстүйлерин тупсарыга солу ийхи оңоруга спорт ого блахакаларын тутуга келер сылга 1 миллиард салковай көрүлү. Такая сотен государственная программа тегар. Был ганга дире 2 миллиард, а вот 6 миллион хоккой. Бахче уйту трачига. Такая сотен рули хам сидерки я тире поллана. Хюбеви хилтан эти сумма 4 миллиард полла. Оно бүгүн эми Асен Сергеевич тахалган этте 2 миллиард а вот 6 үкке барыга бехен соковега. Миллиард 200 генерал нахтаветер барыга. Отут бестиген чебе хитна. Онтон же иккиси таба. Бүгүн эми аны бетин ти тухайна ти тигара Асен Сергеевич билетете. Сылгытын ынакатын субсидиятыгар, кортопыга, огуротагар, бурдукка бартыгар үбүлэхин көрүлүлөн. Онна госпрограмма тинде ме суммата улаты деганыбын хүлбек кылтын үлектек. Онан эти иккен бы сыспасетим нахтар онна бихи жомбутугар, билигин тыя кайсатыгар, үлүлий хамсы хыджа жонго тухайылдан көмө болуктактыр. Боларын курдук сахасирин артиката болгомто кийниттен түспөт. Илдархан Буаргин ахы үөлү бардуктанын тахы харгыга суктаылыктагын этте. Мансерге уху коту килебе астыыр огуру тахын үннерер ты хайсыбатын түргенлик ситер салатынан жаргырар жоңго. Итенне огоханан качыр үй тахы оңорон тахарар предпринимателерге көмөнү оңорор беледеги локтурга сорудактаата. Бу хама хүрүн болгомто бу күннерге артикал устарыгар тахы тахы бапуруга жону долгутта олонно федеральный онна региональный бебит республика бут муниципалитет күчтерин төмөн улахан программаны оңорорго ен хордактата правительствага биги парламент өтүттөн эжинне бебит этилер битин килдер биппит онун отто билген улахан камсаахын баран аз үөл ыната түхөден эренебит онно барыы лекбитиннады. Барыга эбиектери тутуу анна национальный проекттер олокко киллери саха сирин эники сайдытын түстүр аналактарын Илдархан тохоголон эттем. Өлөнөнү туурур күргө тутуу таксы не сүрбө бир күнүгөр дойду транспортка министерствитин камыгыятын көрүүтүгөр кирдеген үөрүлөк сонуну ийтиндерде. Начну с главного. 2021 год, безусловно, станет годом начала строительства Ленского моста. Благодаря прямой поддержке главы государства наш долгожданный проект выходит на этап практического осуществления. При поддержке полпреда президента Юрия Петровича Трутнева Ленский мост включен в национальную программу развития Дальнего Востока как один из крупнейших инфраструктурных проектов макрорегиона. Завершена разработка первого этапа проектно-сметной документации, и проект уже сегодня находится в федеральной госэкспертизе. В ближайшее время уже планируется выход на строительную площадку подготовительных работ. Мансерге аян сыры тупсарын тухугар сүнкөн үлө барда бүлүү федеральный солго түөт моста тутулуна кебеайге диэри тиер суол үлөтөтүмүктендем. Бу салага салгы да үлөтөтүмилектеген Айсе Николаев эттем. Ол курдук Максим Амосов төрөбүт хатыргын нехилегер диэри тиер суолу эки тенче сүрбө бир сылга асфаллан бүтүрерге уана Жокускеге келер сылга 4-5 километрден итегаха суок суолу өрөмөнүргө сурудактаата. Холбура биһи бу намылуун олохтоохтора хатырык нехилегин жана эме сүрдөн өрөбүт ол курдук сүрбө бир сылын. Капитальный тут агаламыт от 5 километр дах
это нам хатрик сола асфальданан тяга сит яхтах. Мы тут нехилигар каран туран, а ну вон чека километринан это сол асфальданан хилиг хатрикатияр. Халабур тяга хатрик нехилигар югус тутулар баратете юбили Максим Кирович амосап юбили дахаргар ананан тутулу буттара. Блигин дане Максим Кирович это терибит наука комплексная экспедиция тен угота блигин дане ие олах путвар дяяхаджар. Анан кинаатын бей курутун дуктуктута хаджабыт, уанна балах омустабыт. Бары улахан Хайсхалах, дабаннах улелері бартын бей республикабыт, Илдархан Айсен Сергеевич Салаяр, уанна правистый күскөлелер, Илтюмен манны кыттыхар, неканан бейге республикабыт салататыр бүгін түгенан туханан барға мақталбыдын тердек бітеті, уанна Каленияр Сангадилынан барларын әғарделейбіт, өстердік сетейлер бары. Аны сотору кеменен республика сүйісілің кеңделағын ақты бәлетек бет. Бұ үйелер дағыты дойды президентінің яғынан бүтін Россия дүнен етілді. Бұ тәләйінер сақа сирә Россия бір тұтағы регионын бұхытынан өсі төгіл бігергетер. Сүйісілің өргөйдің күні көрсі кәлер екі сылғы қаста культура бейге тұтылды. Әхил әжігенге нүрбаға зіреңкаға тұту барыға оттон екі тенчі сүрбәр екі сылғы татта баяғы тұғыр, чөркі оғыр, намыңа үйе білі ұқарбалағыр культура бейгтірі үліға керектірі. Вот биги бу театр, нюба театр нулеттере, нюба театр бу кораччилере, кетехчилере, нюба нюба оруюнулх тахтар. Республика да бару истендаган зителе бару ер биттере болот. Ой да хане бүгүнгү бу этига Айсен Сергеевич олох бу нюба театр кеде бу келехга кирияга ден тулнетте. Анан биги олох эренебит. Отон кеджик бу пандемия рикелен бүгінгі театр бұл батыр республика тұтуды барты бұтанды. Оны күдік бұтар ағым бар. Ол күнен бар бүйеқа стрейтелілер кәләді жұптыра, қасады кәләді жұптыра, тұлдарын олға әппетті де, бір біттірі олға біттірі әппеттен, оның бүйеріне біт. Дайдыны түргететер үйрақтайын салатын Айсен Николаев бұда сырыға туара тұппатам. Оға үйінен сайдан тақсырғар сөпті ұсылу бейіне тәрі бұл бүгінгі үйрақ тосқолын сүрін соруға. Мұныға бір кәлем системе ұлықтың ұқтағын Илдархан әтті. Сөпті ғысылу бәне тәрейге намы тұтуларға, олы егер кейін қорықа кәлер көліне паркатын, қанғаласқа үйірі қоңырын тағары кластырын тұтудығар тоқтан астам. Итенде кетігінші сүрбек кесілгі ұтылықтақ, екес интеллектуалына ауынуларға бәлімдені оғаймағы бұғатшы қабан тұран барықтағын Айсен Николаев бәлететі. Верехтегіні, науқаны, культураны, духовныңы бартын сетімінен күрдір бүтін мен олыстық сөбілетім. Бұл верехі білен тұрар беге қанық қадыры білімін ехтәк бүті, онны тұқ инфраструктураны оңырықтәк бүті дегін олған болғымтын ұрды. Онны қолыра бұл инфраструктураны сайындыры әрі бол баққа, тұту әрі бол баққа, әптәр бұл қадырдар әрі білінен бол баққа, именні бұл ұсылғы тәрейден бұл простарғыр. Екес күрдік болғана манна духовность тун дети то тох под девите имя джон эрсалдарга купит раната он не имеет эти балаганятын сүрдеган хөбелетим он бу эрге жокускай кора территориятын экис очерата ден эти эрсалдарга брагылдан турбут архитектура культура памятиктерин чөлүгөр түгөрөйөк бит онна маны олокка киллерөйөк бит дебите наха үчүгэй этидемин ихиттим антон бу депутатский корпус тугнатер болха профессионал тахмынга болуу адентин иннеке кескил басынан туран бу депутаттар үчөйдик эффективнойдык тахарылаактык соконроңрун аңырдас республикаға үйледер бол баққа, дойдыр дүнен үйледер хоқонлара оңырғықта ақтырден олақан үрдебілі тұрырды. Республика Илдарханын тұхайы нәтите олық бара егетін қабар. Олғынан баран чөл тұруқтағы Дыраубай әтқан өтінен тәтене қара болақ бұтына барытын көйе тұтуық бұд. Онан бар әтейлері қалғаны барытын ұшуаттан тұран Илдархан Асен Николаев үйінер 2-тенші сүрбе 1 сылы Дыраубай сылынан білдірді. Нет ничего более ценного, чем жизнь человека. Нет ничего важнее, чем забота о человеке. Именно поэтому я объявляю 2021 год в Республике Саха-Якутия годом здоровья.